Сөрпө сарсыарданан суһуктуйа сырдаата, саҥа күммүт сарсыардата күндү дьоммор доҕотторбор эҕэрдэбин ыытабын. Бу күҥҥү таҕыллын эһиэхэ үөрүүнү, ситиһиини уонна оттон саҥаттан саҥа саҕахтары бу түгэн бу күн хаһан даҕаны хатыламмат, онон умнуллубаттык бу күнү туһалаахтык атаараргытыгар ыҥырабыт. Дьолунан толоруоххайыҥ бу үүммүт күнү бүгүн кулун тутарыйбыт 11-ис күнэ, нэдиэлэбит күнэ сырдык сэрэдэ кылгас үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ номнуо ортолосто, онон барыгытыгар ситиһиини, кыайыыны-хотууну аҕыс чаастан буоларын курдук саҥа күн биэрии сахалыы таһаарытын быһа эфиргэ көрөҕүт. Дьэ, аргыый наллаан биһиги биэриэбит устун уйдаран, долгунун устун уйдаран баран иһэбит. Бу бүгүҥҥү биэриибитигэр биллэн турар олус диэн элбэх интэриэһинэйи биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр, тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бэлэмнээтибит. Биһиги өрүү аһаҕаспыт, оттон WhatsApp даҕаны нүөмэргэ эһиги бэйэҕит иһитиннэриилэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп, онон аһаҕас эпиир төлөпүөнэ эмиэ баар. Онно биһиги көстүүбүтүгэр, биэриибитигэр кыттыһыҥ. Бүгүн хайаатар даҕаны эһиэхэ олус интэриэһинэй устуулары уонна оттон ыалдьыттары бэлэмнээтибит. Оттон бүгүн аан дойду үрдүнэн дьэ туох күнэ бэлиэтэнэр эбит? Ону көрөөччүлэрбитигэр биллэн турар сэгэтэн кэпсээн аһабыт. Бүгүн аан дойду үрдүнэн наркоконтроль органнарын үлэһиттэрин күнэ эбит. Итиэннэ 1931 сыллаахха биһиги дойдубутугар ГТО нуорматын тутан саҕалаабыттар. Ону таһынан 1998 сыллаахха Индияҕа саамай уһун кактуһу булбуттар. Кини үрдүгэ 19 метрага тиийэр эбит. Олох хас да мендеменнэ дьиэттэн үрдүк эбит. Отон кактус диэн опсанан этэллэр же бу үлэлии олорор киһиэхэ компьютер иҥэр хайаатар даҕаны баар буолуохтаах кини халгыны ыраастыыр уонна оттон бу компьютер компьютер били таһаарар куһаҕан эттиктэрин оборор диэн этэллэр. Оннук. Кырдьыга туһумньата туттан дьон туһанар баһылаах. Билин офистары көрдөхө хайаан даҕаны аччыгый да буоллар кактус арааһа компьютер таһыгар баар булааччы. Отон айта дьэ хасырдаан хайдах аҕалаат? Хасырда онуттан бу буоларын курдук үлэлиир дьоһурстволыыр нэдиэлэбитигэр эрдэ уһуктаат, суунан тараана охсон, аһыы охсон, кэлэн манна оттон көрөөччүлэр иннилэригэр тугу эрэ туһалааҕы аҕалбыт диэн өйдөөх санаалаах Оннук уһукта охсон, сууна тараана охсон, чэйдии, аһыы охсон, дьэ ол аата биһиги хаска турарбыт буолуой? Онуттан Таайыҥ диэн. Таайыҥ диэн да. Аны мин сарсыарда уһуктааттаҕына эмиэ биллэн турар, уҥа атахпынан турабын, ааска эппитим курдук, уонна сылаас уубун иһээт, кофебин иһээт оттон ойон кэлэр булаам дии. Онон сарсыардааҥҥы аһылык... Таҥнаҕын буллаа дии. Таҥнаҕын буллаа дии, бастакы уочарат. Оттон туох Сарсыардааҥы аһылык хайаан даҕаны наада диэн этэллэр быраастар. Хайаан даҕаны наада. Оттон киһи бу сарсыардааҥы аһылыгын аһаабатаҕына күн устатыттан бэйэтин мөлтөхтүк сананар дии саныыбын. Хайаатар даҕаны аһыахха наада. Онон сарсыардааҥы аһылыккытын куоттарымаҥ, бириэмэҕитин харыстааҥ, салгыы күн-дьыл туруга тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда температура 22 26 градус тымныы, күнүһүн 15-19 градус тымныы. Илин эҥэр сарсыарда 16-26, күнүс 6-15 градус. Соҕуруу улуустарга 13-14, күнүһүн 10-16. Бүлүү сүнньүнэн 25-30, күнүс 22-24, Өлүөнэ алын тардыытынан 23-31, күнүс 17, 27 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 25-32, күнүс 22, 24, Халыман дигир 25-34, күнүс 15, 28 градус тымныы. Дьааҥыга 29-37, күнүһүн 23, 27, хотугулуу арҕаастар улуустарга 34-41 градус тымныы буоллаҕына, күнүһүн 30-31 градус буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 26 градус тымныы, салгын баттааһына 704,8 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 15-17 градус тымныы диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлииллэр. Ити курдук оттон биһиги хайа баҕарар киһи сарсыарда уһуктаат туох сонун баарый саҥа туох тоҕоостоох сонуннары биһи көрөбүтүй диэн хайа баар көрөөччү даҕаны интэриэһиргиир буолуохтаах билигин республика сүрүн сонуннарын билсиҥ. Саха информационнай биэрии сырдааҥы таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырдынан. Республикаҕа дьиэни-уоту ипотеканан ылыы арыйаччаата ааспыт сыл бүтүүтэ дьон олус көхтөөхтүк ыйыталаһан докумуоннарын толоттордо, сөбүлэҥи түһэристэ. Билигин тутулла турар дьиэҕэ атыыланар квартира суоҕун тэҥэ. Аны мантан антах бэриллибит ипотека кредитин хаттаан ааҕыы рефинансирование оҥоһуллар. Бэлиэтиир буоллахха, дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин ипотека төлөбүрүн аччатар туһунан докумуоннары тобуларга олунньу ый ортотугар сорудахтаабыта. Премьер солбуйааччылара Андрей Белоусов уонна Марат Хуснуллин итиэннэ Киин баан салайааччыта Эльвира Набиуллина кулун тутар 16 күнүгэр диэри этиилэрин иһитиннэриэхтээхтэр. Билигин обычный средний ставка уонтан тахса буолар дии атын бааннарга. Биһи агентствобыт бу ставканы хэттэ ыла хэттэ дылы түһэрин сөп. Ону таһынан туох семейная ипотека диэн бар, рефинансирование семейной ипотеки. Онно ставка түөрт ыла хэттэ. Онон ирдэбилэ диэн буолар квартира застройщиктан юридическай тэрилтэттэн атыылаһыллыбыт буолуохтаах. Оннотон алта төлөбүрэ төлөмүт буолуохтаах, шесть платежей. То онно кредитная историяны эмиэ көрөбүт. Холобур, заемщик кредитная история тэҥин үчүгэй буолуохтаах. Бүгүн күннэргэ поток бар, дьон элбээтэ, истэллэр, онно кэлэн заявка биэрэллэр. Республикаҕа общественнай сирдэргэ дезинфекцияны оҥорууну хонтуруоллуур үлэ саҕаланыа. Санатан эттэххэ, коронавирус тарҕаныытын утары охсуһарга элбэх дьон сылдьар сиригэр санитарнай үлэни ыытан саҕалаабыттара. Бу үлэҕэ федеральнай, республикатааҕы уонна муниципальнай былаастар бииргэ үлэлиэхтээхтэр, үлэ күүһүрүөхтээх диэн республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Республикатааҕы санитарнай-эпидемиологическай хамыыһыйа ылыммыт быһаарыытынан бастакы уочарат общественнай сирдэри дезинфекциялааһын уонна Нэһилиэнньэҕэ гигиена чааһыгар быһаарар үлэ ыытыллыахтаах. Онтон Саха сиригэр коронавирус ыарыытын бопсор үлэ хонтуруолланар. Республикаҕа кэлбит Кытай олохтоохторун, ону тэҥэ Кореяҕа, Кытайга уонна Ираҥҥа сылдьыбыт Россия гражданнарын Дьокуускай обсерваторыгар быраастар кэтээн көрөллөр. Я бы хотела обратиться, наверное, ко всем гражданам на территории республики, которые проживают, те, кто выезжал или выезжает, или сейчас возвращается через наши российские линии, через российские границы в других городах, значит, все-таки при возвращении ставите в известность больницу по месту жительства о том, что значит, сама поездка была. И, конечно же, по всем тем странам, где достаточно высокий порог. Потому что достаточно проще будет работать медикам, ну и, конечно же, безопасность. Большие вызовы бүтүн Россиятааҕы научнай-технологическай конкурс регионнааҕы түһүмэҕэ Хаҥалас улууһугар Алын наука академиятын баазатыгар күн бэҕэһээ саҕаланна. 10 улуустан 80 үөрэнээччи нэдиэлэ устата экспердэр ыйыыларынан-кэрдиилэринэн 12 араас хайысханан бырайыактарын оҥоруохтара. Космическай технологияттан, беспилотниктартан саҕалаан генетикаҕа тиийэ бырайыактары көмүскүөхтэрэ. Бу барыта дойду научнай, технологическай сайдыытын стратегиятыгар сөп түбэһэр хайысхалар. Экспердэр кинилэргэ лекциялары, маастар-кылаастары ыытыахтара, конкурс кыайыылаахтара от ыйыгар Сочига буолар Сириус үөрэх киинигэр ыҥырыллыахтара. Мин темам аата самодельные огнезащитные припитки для дерева в условиях села. Ол на тох доступный доступный материаллартан тох тыаны хырыстырга диэн тох оҥоробун, припитка оҥоробун. Пока что ли үс тугу хайаабытым, бирекелээбитим, бастакы тугум туох буолар борная кислота уонна сода. Дальше эксперттэртэн сүбэ атын методтары ыламмын үлэбин сайыннарыахмарым. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үлэни уонна үлэ киһитин өрө тутуу күргүөмнээхтик уонна тэрээһиннээхтик ыытыллар. Үлэ дьоруойугар тэҥнээх үлэ албанаата уордьан толору кавалера Андрей, Андрей Дмитриев 75 сылыгар анаммыт үлэни өрө тутуу ыччакка оҕолорго тириэрдии эстафетата ыытылынна. Андрей Дмитриев сельхозтехника Майтааҕы холбоһугар 1970 сыллаахха үлэлии киирэн бочуоттаах ынньылаҥа тахсыар диэри отуччака сыл устата таһаарылаахтык үлэлээбитэ. Кини механизатор хас да идэтин баһылаан үлэтин уопутун тарҕаппыта, техниканы өрөмүөҥҥэ бэлэмниир сэлиэсэр-автомоторист, балтаһыт, сэлиэсэр-дизелист сыахтарын салайбыта. Онон таһынан сири төрдүттэн тупсаран оҥорор механизированнай этэрээт биригэдьииринэн мастарыскыай сэбиэдиссэйинэн ананан, ананан үлэлии сылдьыбыта. Кини салайар биригээдэлэрэ ыйга түөрт уончалыы массыыналары, сүүрбэлии тыраахтыр мотордарын өрөмүөннээн, мэлдьи үлэ үрдүк көрдөрүүтүн ситиһэн атыттарга холобур буолаллара. Тыа сирин чөлүгэр түһэриини, ходуһалары, бааһыналары оҥорууну оҥорор биһиги улахан күүстээх биригээдэбит биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Бу күһүн собуоттаммыт тыраахтардар анаһаас муус устарга тиийэн биирдэ муллуохтарыгар дылы. Умулларыллыахтарыгар дылы уонна үлэ күүстээх үлэ тохтотуллуор дылы Андрей Дмитриевич боростуой дьонун кытта, үлэһиттэрин кытта уонна трактористарын кытта куруук мэлдьи буолар этэ. Манан сырдааҥы сонуннары түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Дэ, ити курдук республика сүрүн сонуннарын көрдүбүт. Сотору кэминэн оттон 9 чааска өссө саҥа сибиэһэй сонуннар тахсыахтара. Онтон үлэлээбэт пенсионердар сынньалаҥнарын хайдах кинилэр айаннарыгар бу хайдах туһаналларый, туох ирдэбил баарый диэн көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар Российскай Федерация биэнсийэҕэ пуондатын Саха Республикатын салаатын социальнай төлөбүрдэргэ отдел сүрүннүүр специалиһи экспера кэпсиэҕэ. Проезд икки сылга биирдэ бэриллэр, ааҕыллыыта календарнай. Ол аата пенсионер быраамын туһаммыт кэмиттэн иккис сылыгар ахсынньы 31 күнүгэр ааҕыллар. Пенсионер холобурун олунньу икки күнүгэр поездкатын төлөбүрүн ылбыт буоллаҕына, аныгыскы сыла холобур сүүрбэ сылга оннук буолла сүүрбэ сүүрбэ биир сылынан проеһын туһаммыт курдук ааҕыллар. Оччоҕо аныгыскы кини туһанар сыла 2022 сыл буолар. Бу икки көрүҥ баар. Бу проеһы туһанарга бастакыта талон, иккиһэ буоллаҕына пенсионер сынньанан кэлэн баран докумуоннарын, проездной докумуоннарын аҕалан туттарар заявлениени кытта. Бастакы талон ыларга пенсионер рын дооһулуур докумуоннар наадалар. Холобур, путевка, курсовка эбэтэр физическэй сирэй ыҥырыы ыытыан сөп. Мин маннык маннык киһи, манна олорор киһи ыҥырабын бу киһини сынньалаҥҥа бу күнтэн бу күҥҥэ дылы. Ол докумуоннарга олоҕуран пенсионный фонда үлэһиттэрэ талон биэрэллэр. Ол талону ылан кини баран авиакассаттан барар маршрутугар авиабилет эбэтэр тимир суол билетин ылыан сөп. Оттон кырдьык ити билигин элбэх пенсионердары долгутар боппуруостарга анаан тустаах биһиги дьэ устуулары бэлэмниир буолуохпут диэн ааспытааҥы биэриилэргэ эппиппит. Онон пенсионный фонда үлэһиттэригэр биллэн турар махталбытын ыытабыт. Туох баар хоруйдары биһиги көрөөччүлэрбитигэр быһааран кэпсээн биэрэбит. Онтон бу күннэргэ республикаҕа бары республика бары муннугар бырабыыталыстыба отчуота күргүөмнээхтик ыытыллар. Сириилээх былаас отчуоттарыгар бырабыыталыстыба чилиэттэрэ бөлөхтөргө арахсан Сахабыт сирин бары нэһилиэнньэлээх пууннарыгар көхтөөхтүк кыттар. Оннук оттон төһө дьон көхтөөхтүк кыттар эбит. Ол курдук Булун улууһун ылан көрөр Пылаха 157 киһи, олохтоох дьону нэһилиэги кытта көрсүһүү икки киһиэхэ тэҥнэһэр. Аллайыахаҕа 17, отчуот бу күҥҥэ диэри салҕанан бара турар. Сунтаарга 221 киһи, отчуот салҕанан барар. Итиэннэ Дьокуускай куорат нэһилиэнньэни кытта Көрсүһүү түөрт управа нөҥүө ыытылла турар, уопсай 61 киһини кытары көрсүһэллэр. Уонна 34 муниципальнай тэриллиини кытта икки куорат уокуруга 399 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 26 тыһыынча 307 киһи киһини хабаннар бу отчуоту кэпсээтилэр. Итиэннэ тыһыынча 482 киһи олохтоох дьону кытары нэһилиэнньэни кытары көрүстүлэр. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Хотугу сулус оҕо телерадио академията кулун тутар өһүүрбэ үс, сүүрбэ түөрт күннэригэр оҕо коллективтарын, талааннаах оҕолору, устудьуоннары, эдэр ыччаты түмэн бу сүүрбэ төрдүс төгүлүн ыытыллар республикатааҕы элбэх жанрдаах телевизионнай Хотугу сулус 2020 күрэххэ кыттарга ыҥырар. Эһиэхэ эрэ анаан Сырдаа, Сыдьаай Хотугу сулус диэн анал конкурснай программаҕа Российскай Федерация өйдөбүл уонна албан аат Саха Республикатын патриотизм сылларыгар Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах сайаапкалары Дьокуускай куорат Орджоникидзе Тердунааҕы сулуустугар ыытарытыгар көрдөһөллөр. Өссө төгүл үмүт үтүө сарсыарданан саҥа күннэн барыгытыгар эҕэрдэн Бүгүн кулун тарыйбыт 11 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Онтон бу үүмүт күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүн, салгыы биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Билигин судаарыстыба бэйэ дьыалатын арынарга араас хайысхаҕа көмөлөһөр. Ол курдук Кэбээйи улууһун Тыайа нэһилиэгэр былырыын биэс киһи социальнай хантыраагынан бэйэ дьыалатын арынан тэриммит эбит. Олортон биирдэстэрэ сибиинньэ иитиитигэр Иннокентий Полетинский буолар. Кинини кытта биһиги биир идэлээхпит Евгения Арьянова көрүстэ. Боря, Боря, Боря. Кэ, Боря, кэ, Боря, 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 Боря. Эй, буори, буори. Иннокентий хас сарсыарда аайы сибинньэлэрин ааттарынан ыҥыран үөрэ-көтө көрсөр. Сэ манна үлэлии сырыттаххына сорох-сороҕо үөнүрэн ылар. Кэлэн дьээбэлээн куотар идэлээх. Кини оҕо сааһыттан сыспай сиэллээххэ хороҕор муостаахха сыстыгас буолан бу дьылыны тэриниигэ ылсыбыт. Эдэр киһи бастаан нэһилиэккэ сайыҥҥы кэмҥэ эбии үлэлээн харчыламмыт. Онтон былырыын аҕатынаан саҥа хотон туттубуттар. Бастаан сүүһүнэн дьарыгырар этибит. Онтон хайдах кэҥэттиэхпитин баҕараммыт хотон туттан, үллээн-хамнаан бараммыт соцконтракт туох да ыламмыт биэс сибиинньэни ыллыбыт. Ылан бараммыт бу туруордубут туотурба алтараан туохтаан онтугайбыт билигин пока иһин туохтаатылар 9 сибиинньэ буолла. Тыа сиригэр оттон ииттиэххэ сөп сибиинньэни. Онон оттон дьиҥинэ туох буллаҕа дии. Уотурба алтарыыта игин туох оҕус сыарҕатардаах оҕус а так бу администрациялар через аҕалтарбыт үс тоннаны Тыа муниципальнай тэриллии иһинэн тыа хаһаайыстыбатын өйөөһүҥҥэ икки хайысхалаах анал программалаахтар. Түргэнник үүнэр тыа хаһаайыстыбатын кыылларын харамайдарын иитэр дьоҥҥо сэргэҕэ биһи көмөлөһөбүт диэххэ наада. Бу манна буоллаҕына программабыт икки хайысхалаах хотон тутуута уонна буоллаҕына ынах сүөһүгэ сылгыга анал астары Дьокуускай куораттан аҕалааһыҥҥа транспортнай услугатын администрация үһүнэн ити программа чэрчитинэн. Биһиги устар кэммитигэр Манюся диэн ааттаах сибиинньэ 9 оҕону төрөттө. Онон уол хаһаайыстыбата икки бүк элбээн үөрүүтэ үгүс. Туруга диэн тугуттан эбит. Сибиинньэ төрүөҕүттэн туохтуур эбит, үчүгэйдик быһаарар эбит. Үчүгэйдик төрөөн туруон наада. Оҕолорун туохтаан кээһимиэн наада. Өлөртөөн кээһэр ийэтэ көҥөс баҕайы буолар. Ону көҥөс буолбатын наадатыгар онтон эмиэ ааттыы, таптыы диэххэ наада сибиинньэни. Оччоҕуна туохтуур сымнаҕас буолар диир дуу. Оҕолоругар наһаа оннук туохтаабат. Көҕөммөт, хаһаайыннарыгар туохтаа. Иннокентий салгыы булсубут дьыалатын сайыннарар баҕалаах. Бэйэм туохтаахпын, былааннаахпын. Хотон, эбии хотон туттаарыгын былааннаахпын улахан туһунан сибиинньэлэри туһунан таһаараары сүбүлэри уонна икки, икки хотон курдук улахан туох тэринээри гынабын. Кин былааҥҥа баар диэххэ. Бу олохтоох уолбут Полячинскай Кеша бэйэтэ өссө инникигэ киэҥ былааннаах. Бу ылбыт сибиинньэлэрин төбөтүн ахсаанын элбэтэн өссө даҕаны республиканскай программаларга ити саҕалаан эрэр фермердэр программа киирсэн өссө бэйэтин хаһаайыстыбатын кэҥэтэргэ, хаҥатарга бэйэтэ былааннардаах. Онон күндү көрөөччүлэр, бу Иннокентий курдук социальнай хантараакка киирсэн бэйэҕэ дьыалаҕытын тэриниэххитин сөп. Евгения Арьянова, Александр Слепцов, Кэпээйи улууһа. Кырдьык олус истиҥ устуу буолан тахсыбыт Иннокентий оттон билигин Иннокентийи көрөн элбэх эдэр ыччат, аҕам да саастаах дьон бэрт үтүө холобур оҥостор буолуохтаахтар. Биһиги быһа эпиирбитигэр оннооҕор ити сибиинньэ төрөөн көрдөр. Оннук. Ото билигин кырдьык даҕаны тыа сиригэр төрүөх ылар кэм буолан бары тон үлэ күөстүү оргуйар буолуохтаах. Ынах төрөөн үөскээн бу тон тыа кыыла-сүөлэ билигин тэнийии барар булаа Тэнийии бара турар. Оттон биһиги аһаҕас эпиирбитигэр илдьиттэргитин ыыта ыытыҥ, күүтэбит. Эҕэрдэлэри эрэ буолбакка, эһиги тустаах нэһилиэккитигэр, олорор сиргитигэр уокутугар дьэ үтүө сонуннар туох буоллалар? Холобура, ааспыт нэдиэлэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Алҕаһаабат буллахпына Матта нэһилиэгэр биир кэрэҥэр оскуолаҕа үлэлиир дуу, үөрэнэр дуу кэрэҥэр олус элбэх ахсааннаах тюльпан олордубут эбит. Уонна нэһилиэнньэҕэ дьоҥҥо атыылаабыт эбит. Олус интэриэһинэй, олус кыдьыктааны киһи биһириир үлэтэ буолар Оннук. буолааччы. Итиэннэ өссө биир үтүө түгэн баар этэ. Төҥүлүгэ, ол Мэҥэ Хаҥаластар биир дойдулаахтарбын эрэ билэбин. Төҥүлүгэ буоллаҕына туох диэн буолбут этэ. Оҕолор арай хаҥкылыахтарын наһаа баҕарбыттар. Ону биир үтүө күн А4 ыраас кумааҕын ылан бараннар биллэрии хуруйбуттар. Баар Били пекарня таһыгар биллэрии, баһаалыста оҕолорго биһиэхэ хаҥкылыыр хирдэ мууһа ыраастаан биэрбиттэр. Ону баҕа санааларын тутатына толорбуттар. Хас эмэ аҕа дьон көлүөнэ тахсаннар оттон оҕолорго мустаннар ити хаҥкылыыр хире оҥорбуттар. Ити курдук оттон аха нэһилиэккитигэр туох үтүө соннун, туох тэрээһиннэр ыытыллалларын биһиэхэ батсаапка ыытын биһи хайатар даҕаны сырдатыахпыт. Оннук оттон ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сиригэр норуот маастарын күнэ бэрт далааһыннаахтык аастан, уоху өбүгэ төрүт дьарыгар ыччат дьон ылсан үлэлиирэ олус диэн хайҕаллаах дьыала буолар. Итиэннэ ааспыт биллэриилэрбитигэр биэриилэрбитигэр саха ювелирдар ювелирдара «Ювелирная Сибирь» диэн күрэххэ үрдүк ситиһиилээхтик кыттыбыттарын кэпсээн иһитиннэрэн турабыт. Таатта улууһун Баайаҕатыттан төрүттээх Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училище выпускнига, билигин ювелирынан үлэлиир Егор Кларов «Ийэ сир» диэн кыайыылаах оҥоһугун ис хоһоонун туһунан биһиги биэриибит биэриибитигэр салгыы сюжеты көрүөххэйиҥ. Туора уратыны оҥорор баҕа санаабыттан маннык бэһэлэх тахан кэлбитэ. Бу бэһэлэх аата Ийэ сир диэн. Бу трансформер бэһэлэх. Ол маннык арыллар полусферата. Ол иһигэр бу көргүр курдук ураһа ойууламмыт. Ураһа хахаларга түҥ былыр олорор дьиэлэрэ диэн курдук. Ол кини тула куйаары ойуулаабытым. Бу кольцоҕа ый ойууламмыт. Онно күн бар. Бу ураһабыт эмиэ халгы арыллар. Ол арыллыннаҕына Сардаана Хивекки баар. Бу ураһа түөрт аҥа арахсар. Онно арахсан баран хэбирдэх ойуутун дьүһүннүүр. Бу тула ойуутугар, тас ойуутугар Мандар Уус Борис Федорович кинигэтиттэн ылан ман туттубут оһордорум. Буллаҕына кытыытыгар стилизованный Хардаана Хивекки ойуута төгүрүччү ойууламмыт. Бу бэһэлэххэ уопсайа олуһун түөрт таас бар. Ол иһигэр бу биир бриллианнаахпын. Дьахтарга анаммыт бэһэлэх. Онно повседневный буолбатах, вечерний диэххэ Аата постепенно эмиэ тахсыбыта. Бу куратордарым эмиэ көмөлөһөннөр, бары тэҥҥэ биир сүбэ буолан ааттаабыппыт. Биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт, ыалдьыппытын көрсөбүт бүгүн. Биһиэхэ Аргыс кредит кредитный потребительскай кооператив толорооччу директора Ольга Прокопьева бу сарсыарда ыалдьытыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, настроеният хайдаҕый бу сарсыарда? Оттон наһаа үчүгэй сааскы эрээри арый тымныы сарсыарда буолбут дьыбардаах. Оттон күнү сылыйара буолуо. Оттон дьэ бу Аргыс кредит киэҥ эйгэҕэ тэрээһиннэрэ олус диэн элбэхтэр. Дьэ бу тугу бэлэмнии сылдьаҕытый? Баһаалыста көрөөччүлэргэ билиһиннэрэр. Оттон бастатан туран билигин билиһиннэриэм этэ биһиги Бриллиантовый возраст диэн кулууппут үлэтинэн сарсын сааскы күннэри көрсөммүт Аҕа дойду көмүскээччи күнүн уонна ааспыт кулун тутар аҕыс күнүн бэлиэтээммит тэрээһини таарыһыччабыт. Бу тэрээһиммит биһиэхэ Дьокуускай куоракка Уйускова 4 үһүс этээспитигэр ойуспутугар буолар уонна Майаҕа Майа Элиэнэтигэр баар кредитный учаастакпытыгар эмиэ тэриллээри турар. Онон билигин бу көрөн олорор истээччилэрбит биһиэхэ эриэн кэлэҥҥит суруттараҥҥыт, биһиэн биэс сааскыттан үһэ аҕа саастаах буоллаххытына кэлэҥҥит асын сынньаныаххытын сөп диэн ыҥырахпын баҕарабын. Дьэ бу тэрээһиннэр киэҥ эйгэҕэ били тэрээһиннэр буолаллар диэн. Аха, розыгрыш игин туһунан бу дьэ туох интэриэһинэй Биһиги биһиги аргыс кредит үлэлиэҕиттэн сылга иккитэ хаҥа дьыл хаҕана уонна ыһыах хаҕана сүүйүүлээх розыгрыш оҥоробут. Бу розыгрышпыт былаана үлэтин саҕалаата. Ол курдук билигин кэлэннэр биһиэхэ личное сбережение арыйаннар 30 тыһыынчаттан үөһээ суумаҕа уурунуу уурунуу любой уурунуу программатынан 30 тыһыынчаттан үөһээ сууматтан үөһээ уурдахтарына купон ылаллар эбэтэр хаччыны иэс ыллахтарына эмиэ купон ылаллар. Бу купоммутун икки бүк төгүл икки бүк төгүл уурнааччыларга даҕаны иэс ылааччыларга даҕаны туһалаах буоллун диэммит бу маннык розыгрыш токуйдаатыбыт. Бу мантыкайбыт биһиэнэ от ыйын аҕыс күнүгэр Инстаграм сирэйбитигэр прямой эфирга көрдөрүөхпүт. Кыайыылаахтары ону тутатына баһаарыахпыт. Хаһыс күҥҥэ диэтий? От ыйын аҕыс күнүгэр. От ыйын аҕыс күнүгэр. Онуоха диэри кэлэннэр итинник ити условиялар туһан. туһа тутуһаннар оҥордохторуна кинилэр сразу же купон ылаллар. Ити программа кыттыах. Ото кыттыан баҕалаахтар төһө баҕар киһи кыттар буллаа? Ким баҕарар, хайдах баҕарар уже биһиэхэ пайщик буолбута дьоннор кыттыахтарын сөп, саҥаттаан пайщик да буолуохтарын сөп уонна договор арыйаннар, эбэтэр ууруналлар, эбэтэр иэс ылаллар, оччоҕуна кинилэр кытталлар. Ото төһө бу аҕам саастаах дьоннор төһө банка кытталларый? Оттон биһи кэтээн көрдөхпүтүнэ үлэбитигэр эдэр да көлүөнэ бар, орто да саастаах көлүөнэ бар, аҕа да саастаах көлүөнэ бар. Ону бу бүтэһик кэмҥэ көрдөхпүтүнэ тэҥнэһэн эрэллэр. Эрээритин аҕам саастаах дьоннор оттон урут-уруккаттан хаччы мунньунарга үөрэммит буоланнар, кинилэр ыйын ахсын кэлэннэр сиэннэригэр, оҕолоругар анааннар, бэйэлэригэр анааннар хаччыларын уурна тураллар. Ото сүрүн ханнык өҥөнөн өссө туһаналларын Оттон аҕа саастаах дьоннор орто биллэн турар урунуу программатын ордук биһирииллэр. Кинилэр ити наар этэллэр, биһи сиэннэрбит үөрэнэ барыахтар этэ, кинилэр үөрэх туттарсыахтар этэ диэннэр эрдэттэн саҕалаан мунньа саҕалыыллар. Эп ону били кыра-кыра суумматтан ылан ууран хаалыылар, онно икки жыл иһигэр иһин бодоччу суму мунньулларыттан кинилэр наһаа үөрэллэр. Оттон оннотон үлэбит үлэбит сүрүн хайысхата диэн уурунуу программата уонна иэс ылыы программалара бааллар буоллаҕа дии. Оннуттан биһи Инстаграм сирэйбитигэр да көрүөххэ сөп, биһи сайтпытыгар да көрүөххэ сөп, эрийэн кэлэн ыйытыахха сөп, хааман кэлэн ыйытыахха сөп. Оннука. Билин оттон сүбэ бири сүбэҕэ араас оттон дьиэттэн да тахсыбакка ааталар оттон дьыаланы баһарыахтарын сөп. Баһараллар. Онтон ууруна уже номно ууруна сылдьар дьоннор Сбербанк онлайн диэн сыһыарыы нөҥүө чөй баайтык били кэлэннэр ыйын ахсын били уурунан иһиэхтэрин сөп. Сөп, билин кылгас реклама тохтобул, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт. Сөп. Дьокуускай куоракка аҕыс чаас 30 мүнүүтэ өссө даҕаны час аҥаара кэриҥэ биһиги быһа эпииргэ кэпсэтиибитин салгыыбыт. Ол курдук Аргыс кредит киэҥ эйгэҕэ туох тэрээһиннэри ыытарын, үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсэтэбит. Бары бэркэ диэн билэбит, биһиги Аргыс кредит үлэтин-хамнаһын дьэ хайдах бара турарын бу туһунан Ольга Прокопьева кэпсии турар олорор. Дьэ Ольга салгыы оттон дьэ хас филиалларгыт туһунан кэпсээри көрөөччүлэргэ? Биһиги Саха сиригэр Орто Халымаҕа Белай Гораҕа, Баатаҕайга, Өлөөҥҥө, Эдьигээҥҥэ, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ, Майаҕа уонна Дьокуускай куоракка икки офиһынан үлэлии олоробут. Билиҥҥи күҥҥэ биһиги үлэһиттэрбит ахсааннара отуттан тахха киһи үлэлиир. Онно биһиги үлэһиттэрбит бары үлэлэригэр наһаа бэриниилээхтэр, хас биирдии пайщиктарыгар болҕомтолоохтук сыһыаннаһаннар үлэлиир дьоннор. Онтон бу бриллиантовай возраст диэн да, бриллиантовай саастан ураты эһи туох тэрээһиннэри ыытаҕытый? Биһиги 2018 сыл сайыныттан билиилээх дьон ситиһиилээх дьон оскуолата диэн оскуолалаахпыт. Бу мантыкайбыт билигин Дьокуускай куоракка наһаа элбэх тэрээһин буоларын быһыытынан ыйга иккитэ итинник тэрээһиннэри ыытар буолуохпут. Бу ыйга бу ыйга тэрээһиммитин бэлэмнии сылдьабыт, ону сонуннарбытын көрөн истэн кэлиэхтэрин кэлиэхтэрин баҕарар дьоннор кэлээри диэмин ыҥырахпын баҕарабын. Бу манна биһиги Дьокуускай куорат биллэр, эбэтэр били бизнесмен буолбут, предприниматель буолбут дьоннору ыҥыраммыт, кинилэр ситиһиилэрин туһунан кэпсэтэрбитин сөбүлээччибит. Отон билигин олох туох буллаҕа дии, эһиги дьон болҕомтотун итиэнэ эрэлин ылбыт тэрилтэҕит. Оттон дьэ бу хаһааҥҥыттан үлэлиигит уопсай хас сыл буолла? Биһиги 2014 сылтан хүрбэ төрдүс кулун тутар хүрбэ төрт күнүттэн үлэлиибит. Бу күҥҥэ биһиэхэ Россия киин баана биһиэхэ свидетельство биэрэн биһиги үлэлиир бырааптанаммыт үлэлии олоробут. Ону таһынан ити киин Россия киин бааныттан ураты СРО содействие диэн тэрилтэ биһини хонтуруоллуур. Бу икки тэрилтэ бу икки тэрилтэ хонтуруолуһу биһиги хатан үлэлиир бырааппыт суох. Ол иһин буола биһи кинилэргэ ыйын ахсын кинилэр хаһан наадыйаннар отчуот көрдөтөхтөрүнэ биһи кинилэргэ отчуоттарбытын барытын ыыта олоробут. Барта суот учет. Барта суот учет, суот учет эрэ буолбакка хонтуруол эмиэ баар. То страховка өтүөр тиэнэтэй страховка өттүнэн Ити олус элбэҕи долгутар. Кредитнэй кооперативтар сокуон этэринэн бэйэлэрэ талбыт страховой тэрилтэлэрин кытта үлэлиэхтэрин сөп. Ол гынан баран биһиги тэрилтэбит страховой тэрилтэни кытта үлэлээбэт. То есть бу страховой тэрилтэни кытта үлэлиир буоллахпытына, биһи пайщиктарбыт эбии расход оҥостоллор. Ол иһин биһиги страховой тэрилтэни кытта үлэлээппит. Ол гынан баран биһиги өҥөбүт икки эрэ. Ол курдук личное сбережение эбэтэр займ буолар. Ону бу займ, займ ылааччы дьоннор биһиэхэ страховка буолаллар. Холобура биһигиттэн иэс ылыах иннинэ биһи бу дьоннор үчүгэйдик үөрэтэбит, кредитнэй историяларын, туох иэстээхтэрин, күүстээхтэрин, өскөтүн иэстээх, күүстээх буоллахтарына биһи бу дьоннор кытта үлэлээбэппит. Тойоххана биһиэхэ уурунуу хачыта эргиллэн кэлиэн наада. Ол иһин биһиги займ биэриэхпитинэ үчүгэйдик үөрэтэн баран биэрэбит. Сөп отон Ольга бу сарсыарда биһиэхэ олус интэриэһинэй, олус туһалаах иһитиннэрии кэлэн кэпсээбиккэр, үллэстибиккэр махтал буоллун. Кыдьыктаҕына бу саастаах, аҕам саастаах дьон бэйэтин бэйэтин кыаҕынан буллаҕа дии, тиийэн билсэн, көрсөн бу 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 бырайыакка кыттыһарыгар биһиги эрэнэбит. Элбэҕи билип буолуохтаахтар көрөөччүлэрбит. Онтон бу киһи хайдах баҕар бу сарсыарда тураат даҕаны киэһэ күнүс тугастыыбыный диэн ыйытыы баар буолааччы онуоха туһулаан биһиги кэлэр сюжеппытыгар кырачаан Вика Евсеева торт оҥорорун сэҥээрэ көрүөҕүн. Дорооболорун, бүгүн мин эһиэхэ медовай торт оҥорон көрдөрүөм. Медовый коржи эрдэттэн бэлэмнээн заготовкалаан бэлэмнээбитим. Бу биһиэхэ безешкалар, меренга диэн. Тугунан баар кэргэтиэххэ сөп. Уонна даже бу маҕаһыынтан бэлэмэ атлаһан, бу маршмеллону да ууруохха сөп, посыпкалыахха да сөп. Коржпутун биһиги билигин кремниэхпит. Креммитигэр сливка наада 33 бырыһыаннаах уонна творожный сыр. Сливкабытын куттабыт. Барытын на глазок оҥоробун, туох диэн суох, меркалаабаппын кремҥа. Маннык ылан төһө сливканы куппуккутунан оччо сыыры кутаҕыт. Сливкабытын, сыырбытын куттубут, ол кэнниттэн саахарбытын кутабыт. Миксербитин холбуубут наһаа түргэҥҥэ буолбатах, средний. Креммут бэлэм буолла. Бу көрөргүтүн курдук хойуу буолуохтаах креммут. Билигин тортпутун киэргэтэбит. Тордунан дьарыктанарым үс сыл буолла. Оҕобунан бу оливушканнан декрекка олорон, походу олороммун торунан дьарыктанар буолбутум. Ханна да үөрэммэтэҕим. Бүтэһик коржпутун уурабыт. Уурдубут. Уонна билигин дьэ киргэтэрбитин саҕалыыбыт. Тортпут бэлэм буолла. Билигин тортпутун оливушка көмөлөһүөҕэ киргэтэргэ. Сибэккилэрбитин биһи эрдэ оҥороммут, тоҥорон кэбиһэбит. Оччоҕуна маннык ыла-ыла заказ киирдэ даҕаны торду оформляйдыырга олус үчүгэй. Оливушка маннык меренгалары укталыаҕа. Дьэ билигин бу хаалбыт сир пустой сирдэринэн маршмеллобутун укталыахпыт. Посыпкалаан биэрэбит, киэргэтэн, көмүстэ эбэбит. Күндү кэрэ аҥаардары бу бырааһынньыгынан, һааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ бу торт курдук сиэдэрэй, кыраһыабай олоҕу. Дьэ, ити курдук Төлөн народнай вокальный ансамбл толорууларыгар биһиги Иннокентий Сосин тылларыгар, итиэнэ Анастасия Варлама мелодиятыгар «Уол табаҕа» диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьытыы кэлилэр Гаврил Анатольевич Бурнашов Тараҕай нэһилиэгин баһылыга, Павел Павлович Егоров Саха Республикатын үтүөлээх культуратын үтүөлээх үлэһитэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна Прокопий Егоров бу Анна Бурнашова быраата. Күн киһитэ көмүскэ, сайыы киһитэ ханыгас диэн бу оттон тэрээһиҥҥэ эһиги көхтөөхтүк кыттаҕыт, ол туһунан баһаалыста кэпсээ. Онтон биһи бииргэ үлэлиир коллегабыт администрацияҕа тыа хаһаайыстыбатын специалиһинэн үлэлиир Анна Прокопьевна Бурнашова бу үс нэдиэлэ анараа өттүгэр буквально диагноһа биллэн Кореяҕа эмтэнэ барбыта. Билигин Сеул куоракка клиникаҕа сытар. Анна Прокопьевнаттан тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһин быһыытынан үлэтин таһынан кини нэһилиэк бааһынайдарын салайар, бааһынай хаһаайыстыбаларын уонна буоллаҕына нэһилиэк сэбиэтин председателин солбуйааччытынан үлэлиир. Ону таһынан общественнай үлэтигэр буоллаҕына женскай ансамбльга дьахталлар ансамбллар, вокальный ансамбллары ыллыыр, народнай хор чилиэнэ уонна хомус түмсүүтүн халайааччыта, хомус ансамблын эмиэ халайааччыта буолар. Көхтөөх кыттыылаах киһи эбит да, Анна Бурнашова. Онон бу тэрээһин туһунан ханна, хаһан, хаска? Үтүө сырдан убастабыллаах бар дьоммут республика олохтоохторо. Бу 13 чыһылаҕа биһиги Анна Прокопьевнабытыгар аналлаах концерт акцияны тэрийэ турабыт. Үлэ бөҕөтө бара турар. Оннуттан этиэххэ наада, бу табаҕалар ыллылар диэн проект төрүттэммитэ ыраатта. Биһиги бу куораппытыгар, дойдубутугар, сэргэбитигэр, дьоммутугар, сэргэбитигэр 5 сыл буола-буола бу табаҕалар ыллылар диэн бэйэбит проегынан 5 сыл буола-буола кэлэн концердиибит. Бу тэрээһиҥҥэ оттон Анна Прокопьевнаны эттэххэ, мин бэйэм олох балтым буолар. Ол курдук бу кини аҕата мин бииргэ төрөөбүт быраатым Прокопий Павлович Егоров диэн. Кини оттон бэйэтэ бааһынай, бойуол бааһынай хаһаайыстыбатын төрүттээн үлэлээбитэ ыраатта. Бааһынай хаһаайыстыбаны тутан олороллор. Полина Петровна диэн кэргэннээх, сүрдээх 5 оҕону төрөтөн, иитэн таһаарбыттара. Бу Сэргэлээх уоттара киинигэр буолар Бу культурный центр Сэргэлээх уоттара диэн дьэ бу акция концерга бар дьоммутун ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бу концерт акциятын мээнэҕэ буолбат, кыһалҕаттан бу билигин Сеул курдук Южная Корея баран эмтэнэр сүрдээх, оттон бэйэҕит билэргэ курдук сүрдээх сыаналаах, элбэх хаччыны эрэйэр. Ол быһыытынан биһи дьоммутугар эргэбитигэр көмөлтө да курдук көрдөһөн тураммыт бу манна концерт акция тэрийэ сылдьабыт. Хэп оттон Прокопий бу эн эдьиийиҥ Анна Бурнашова кини баһаалыста хайдах кэпсээрэ хайдах киһиний хаһааҥҥыттан буола дьон хаҕалаабытай? Үтүө сырдынан күндү Саха сирэ олохтоохторо Биһи дьиэ кэргэн Бу Прокопий кылгас тохтобул кэнтэн салгыы көрсүөхпүт. Оттон биһиги кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыыбыт. Биһиэхэ бу Анна Бурнашова быраата дьэ Прокопий бэйэтин санаатын этэ олорор. Мин эдьиийим сүрдээх сэмэй, үтүө майгылаах буолар. Биһи ийэбит үс оҕону төрдүнтэн таххан баран төрөтөрүгэр эдьиийбит сүрдээх улахан күүс-көмө буолара, сууйара-тарыыра, иитэрэ-такайара. Кини үтүө холобурун батыһан биһи олор үөрэҕи баһылаан үрдүк үөрэххэ үөрэнэн үлэһит буоларга. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ биһиги төрөөбүт бэһиэ этибит, онтон иккис эдьиийбит эмиэ субужыырынан ыалдьан күн сириттэн барахтаабыта түөс сыланнара өттүгэр. Ол курдук биһи бу эмиэ уолуйан соһуйан олоробут иккис эдьиийбит улахан эдьиийбит ыалдьыбытыгар онно туох баар күүспүтүн барытын туох баар туох баары барытын ууран туран кыахпытын ууран туран тыыннаах хаалларын оҕолорун туһугар олоҕун салгыырыгар диэн эрэнэммит күүс кэмэ буолан эрдэхпит буолуохтун уонна табаҕа нэһилиэгин олохтоохторугар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар күүстээх муҥур оһох махталбытын тиэрдэбит биһи дьиэ кэргэн аатыттан Уонна бу 13 чыһылаҕа Сэргэлээх уоттара культура киинигэр буолар акция кэнсиэргэ кэлэн көхтөөх кыттыыны ылын, өйөбүл буолун диэн ыҥырдахпыт буолуохтун. Уонна 5 чаастан атыы эргиэн тыа тыаһа минньигэс чэпчэтиилээх ярмарка буолар 5 чаастан. Онно эмиэ ыҥырабыт. Онно итиннэ эбэн эттэххэ холобура вот аньыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс диэн мээнэ эппэттэр. Биһи бар дьоммут бу кыһалҕалаах кэммитигэр үрдээн көмөлөһө тураллар. Онон буоллааттан көмөлөһүөхтэрэ диэн үрдээх улахан эрэллээхпит. Бу буолаары турар концерт акция бар дьоммутун ыҥырабыт. Онон күүскэ ыҥырабыт. Оннуттан этиэхпит этэ улахан махталбытын бу этиллибитин курдук биһи бар дьоннорбут бу кыһалҕабытыгар үрдээн көмөлөһөн эрэллэр уонна көмөлөһүөхтэрэ диэн үрдээн улаханнык эрэнэбит. Тэ кимнээх кыттыыны ылыахтара бу концерт? Бу концертка кыттыыны ылыахтара творческай үрдээх творческай коллективтардаахпыт биһиги табаҕалар ыллылар диэн мээнэҕэ этиллибэт. Биһиги этиллибитин курдук табаҕалар сүрдээн ыллыыр дьоннор элбэх коллективтардаахпыт. Төлөн народнай коллектива, табаҕатааҕы народнай хор, Ону таһынан барытын этэ барыллыбат биһиэхэ сэттэ вокальнай коллектив манна кыттыахтаах. Ону таһынан бэйэм төрөппүт кыыһым Сахаайа манна кэлэн кыттыыны ылыахтаах. Ол курдук Ариан диэн бэйэбит эмиэ биһиттэн биһиттэн ситимнээх дьоннору биһиэхэ үлэлии сылдьаллар ол быһыытынан бу кэлэн кыттыахтаах ол этиэхэ наада манна эдэр бэйэбит талааннарбыт именно бу табаҕаттан төрүттээх именно бу табаҕалар ыллыллар диэн табаҕалар кыттыылаах концерт буолар. Ону этиэхпин наада уонна этиллибитин курдук дьэ биһиги бар дьоннорбут маннык кыалха ылларбыт дьоммутугар эргэбитигэр күүс-көмө буолуохайын өйөбүл буолуохайын диэн ыҥырабыт. Сөп кыдьыктаҕына бу бүтүн нэһилиэнньэнэн бу маннык тэрийини тэрийбиккит оттон туохтаар даҕаны күндү буоллун уна аана үтүөрдүн диэн биһи баҕастаабытын этэбит. Махтал буоллун. Спасибо. Күнү көрөөччүлэрби билигин күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура күнүһүн 15-19 градус тымныы. Илин эҥэр 6-15, соҕуруу улуустарга 10-16 градус тымныы. Бүлүү сүнньүнэн 22, 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 17, 27 градус тымныы. Арҕаа сытар улуустарга 22, 24, Халыман Дигир 15, 28 градус. Дьааҥыга 23, 27, Хотугулуур гаастар улуустарга 30-31 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температура 26 градус тымныы. Салгын баттаһана 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуур гааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэҕэ диэри тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн температура 15-17 градус тымныы диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Ити курдук оттон биһиги биэрии иннигэр этэн аһарбыппыт курдук нэһилиэкитигэр туох интэриэһинэй тэрээһиннэр буолбуттарын биһиэхэ WhatsApp ситимҥэ ыытыҥ диэбиппит. Онно үчүгэй баай иһитиннэрии ыыппыттар. Бүгүн Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгэр Саха сирин уһулуччулаах киһитэ уһуухайдьыт, олоҥхоһут, ырыаһыт, саха культуратын сайыннарыыга улахан кылаатын киллэрбит Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 120 сылыгар аналлаах ытык бэлиэ көрсүһүүтэ буолар. Бу ытык бэлиэ республика бары улуустарын кэрийэ сылдьар диэн ыыппыттар. Ону таһынан бүгүн Уус Алдан маны эттибит уонна кулун тутар 14 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуоннааҕы норуот айымньытын киинигэр Олоҥхо дьиэтигэр хомусчуттарга аналлаах Дьиэрэй хомуһум диэн маҥнайгы аһаҕас көрүү ыытыллар. Бары хомусчуттары ыҥырабыт диэн иһитиннэри Махтал буолуохтун биһиги көрөөччүлэрбитигэр, кэпсэтиигэ кыттыһар эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр билигин кылгас тохтобул кэнниттэн буоларын курдук сэрэдэҕэ тахсар Бичик кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин туһунан билиһиннэриэхпит. Тегүн табаарыстар, биһиэхэ хас биэрии аайы үөһээттэн тойоттор. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Биэри аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ дьаанна. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR-коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэх. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сылааһыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл барыгытыгар үүммүт үтүө сарсыарданан дьэ биэрибит түмүгэр уһугар диэххэ дуу сырдык сэрэдэҕэ буоларын курдук бичик кыһатын саҥа кинигэлэрин продукцияларын кытары билиһиннэрэбит. Ол курдук биһиэхэ пиар сулууспа салайааччыта Варвара Ермолаева кэлэн ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардан Варвара. Үтүө сарсыарданан Петр. Айта. Айта. Сахабыт сирин олохтоохторо, тыкмааны ыалдьыттара. Оттон билэргит курдук оттон биһиги кинигэ эрэ атыылыыр буолбатахпыт, биһиги издательство буолар буоллахпыт дии. Онон сибээстээн бу бырайыак аахсыйабыт туһунан сиһилии билиһиннэриэхпин баҕарабын. Быйыл оттон Кыайыы 75 сылга сыла, ону тэҥэ оттон Сахабыт сирин сиригэр патриотизм сыла биллэрилиннэ дии. Онон сибээстээн Бичик кыһата уонна оттон Саха Республикатын национальнай архыыба уонна сэрии тыыл республиканскай сойууһа буоламмыт проект аахсыйа биллэрдиибит. Өйдүүбүт, киэн туттабыт, сүгүрүйэбит диэн. Бу түмүгүнэн оттон өйдөбүнньүк ахтыы кинигэ тахсыахтаах, үбүлүөйдээх. Ол эбэтэр бу бырайыак икки түһүмэхтээх буолуоҕа. Бастакы түһүмэҕэ бастакы түһүмэҕин түмүгүнэн бастакы том, иккис түһүмэҕин түмүгүнэн иккис том тахсыаҕа. Опсайынан бу бырайыак күһүҥҥэ диэри ыытыллыаҕа, оттон производство буоларбыт быһыытынан биллэн турар барыта ыксаллаах. Оҥоро ыытыахпытын наада, онон бастакы тому кулун тутар 15 күнүгэр диэри бастакы туомҥа тахсыан баҕалаах дьоннор тиэтэйиҥ, кулун тутар 15 күнүгэр диэри материаллары хомуйабыт диэн биллэриэхпитин баҕарабыт. Хайдах материаллар буолуохтаах? Бу хуруктуу, ахтыы, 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 сэрии, тыыл бэтэрээннэрин туһунан уонна оттон сэрии оҕолорун уонна оттон көһөрүүгэ кыттыылаахтар тустарынан. Онон Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги аймахтаргыт, эһээлэргит, эбээлэргит бэтэрээннэр, оннуттан бу эмиэ көһөрүүгэ кыттыылаахтар оҕолор баар буоллахтарына материалгытын ыытыҥ, тиэтэйиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Бу туһунан сиһилии бичик.ру саайпытыгар билиэххитин сөп. Ону тэҥэ бу сакаһынан үлэлиир эрэдээксийэбит нүөмэрэ 34 30 98. Материал биэриитэ төлөбүрдээх, 2000 сумматтан саҕаланар. Онуттан хас бэтэрээн бэтэрээн ахтыы аайы биир экземпляр кинигэ бэриллэр. Онтон холобура коллективнай заявка биэрэр түгэҥҥитигэр 10% чэпчэтиилээх 10 сайаапкаттан саҕалаан. Билигин олох бэтэрээннэри үйэтитиигэ үлэ номно бара турар буоллаҕа дии. Төһө киирдилэр? Оттон киирэ тураллар. Сөп. Онон бу көрдөрөр итиннэр компания туһунан өссө төгүл билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Нэһилиэнньэ Сахабыт сирин олохтоохторо кытаатыҥ, кэлэр көлүөнэбитигэр өйдөбүнньүк кинигэни ахтыы кинигэни бары көмөлөөн оҥоруоххайын, хаалларыаххайын. Хэп салгыы үлэбит. Сөп. Онуттан салгыы бу Холод диэн энциклопедиябыт күн сирин көрбүтэ нууччалыы тылынан презентацията оттон киэн хабааннаахтык ааспыта истибиккит буолуо. Опсайынан оттон внутренний ис туризмҥа анаан таҕыста диэхпин баҕарабын. Манна бу кинигэ тахсарыгар 65 ааптар үлэлэстэ. Ону тэҥэ 305 интириэһинэй факт киирдэ. Холобур оттон нууччалыы тылынан буолар сөп. Ол эбэтэр оттон нууччалыы ыйытык биэрэхпин баҕарабын. Холод уонна мороз туох уратылаахтарый? Терминнэр. Мороз диэн өссө күүстээх тыйыс буолуо дуо? Саамай сөп. Ол эбэтэр оттон Холод диэн это уопсай. Холод 4 градустан саҕанар эбит, онтон мороз буолан 0 градустан саҕанар эбит. Ону тэҥэ уоннаттан Арктика олохтоохторо бары буурай жировой тканьнаах эбиппит. Хэп, ол эбэтэр Тымныыга оччо бэриммэт. Бэриммэт, аха, железо биһиэхэ күүстээхтик үлэлиир эбит. Өр тымныыга аха, тулурдаах буолар эбиппит сөп. Аха, ол железобыт биһиэхэ күүстээхтик үлэлиир эбит. Кырдьар сааспытыгар диэри. Онон тоннук тулуурдаах, оннуттан күүстээх санаалаах буолуохпут. Ону тэҥэ төрдүн биэс көтөр биһиэхэ Сахабыт сиригэр кэлэн кыстыыллар эбит. Онотон араас интэриэһинэй факттар манна бааллар. 305 интэриэһинэй факт. Оҕоҕо даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны олус интэриэһинэй. Онон кэлиҥҥи кэмҥэ Сахабыт сирин кэлэн интэриэһиргиир дьоннор олус элбээтилэр дии. Тымныы, маннык 65 градус тымныыга хайдах дьоннор олороллор диэн интэриэһиргииллэр дии. Онон бу кинигэ барытын сиһилии кэпсиир. Оны бэлэххэ атын дойдуга бардахха бу бэлэх гынан ылынар олус. Ол эбэтэртэн доҕоттор атын тас куораттан партнердаргытыгар, доҕотторгутугар. Бренд кинигэ. Бренд кинигэ. Сахабыт сирин тыйыс тымныытыттан эмиэ бренд болар буоллаа дии. Аха, онон ханна эмит сылаас дойдуга сылдьаҥыт бу кинигэни арыйдыгыт да эһи тыйыс тымныыгытын саныы түһэҕит. Оннуттан сирэйгитигэр тыйыс тымныырар. Сөп. Төһөх саанан таҕысты бу энциклопедия? Бу оттон синтом бааллар. Уоннаттан туох диэхпин баарабын. Маннык экземплярдаах, ону тэҥэ 12 биллэр көстөр дьон илии баттааһыннаах экземпляр бар. Эп. Кимнээх баалар Ил Дархан, мэр Сардана Аксентьева, Иван Белолюбскай, онуттан ырыһыттар, хэп, уонна биллэр депутаттар, да, илии баттааһыннаах экземпляр, аҕыйах экземпляр бар. Ол эбэтэр энергетически күүстээх бэлэх буолар. Баҕарабын. Бу бэлэҕиттэн эһиги ылаҥҥыт эмиэ партнердаргытыгар Саха сирин саныы өйдүү сылдьалларын туһугар бэлэх уну хотун сөп. Ол оннук экземпляр эмиэ аҕыйах ахсаанынан бар. Биһиэхэттэн бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар сөп. Онно эппиэттиэххэйиҥ сэрии бэтэрээннэрин кинигэлэрин бу төлөпүөнүн ханна хайдах тиийэ сылдьабытый диэн бу куоттаран кэбистим диэн көрдөспүттэр. Өссө төгүл хатылыыбын 34 39 сакаанын өлүүр эрэдээксийэбит нүөмэрэ. Ону тэҥэ бичик.ру диэҥ новости диэн салааҕа эмиэ сиһилии баар. Итиэннэ Инстаграм ситиммитигэр Книга памяти Якутии диэн хэштегинэн эмиэ булуоххутун сөп. 34, 30, 98. Баһаалыста сурунан кэбиһиҥ уонна бүгүн үлэ кэмигэр бу күннэргэ хайаан даҕаны эрийэҥҥит, сураһыҥ, билсиҥ 34, 30, 98. Уонна түмүккэ туга тиэн этэр баһаалыста. Онтон түмүккэ бичик кыһатын адрестарын санатыахпын баҕарабын. Кыһатын маҕаһыыннарын сеть магазинов баар буолла дии. Аха. Биһиги саамай сүрүннүүр маҕаһыыммыт Курашов уулуссатын хүрбэ түөртүгэр профсоюз дьиэтин бастакы тэһэгэр баар Центральный кинотеатр аттытыгар, ол эбэтэр Дьокуускай куораппыт килбиэр киинигэр. Маннаттан билэргит курдук оҕоҕо аналлаах литературабыт, художественная литература, ону тэҥэ кулинария, Иисус, оннуттан бу маннык бэлэх быһыытынан биэрэр кинигэлэр, итиэннэ сувенирдар, эко-оонньуурдар, араас бэлэх барыта баарынан кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ барыгытын күүтэбит. Диэхпин баҕарабын, ону тэҥэ автовокзал бастакы этээһигэр, ону тэҥэ бэчээт дьиэтин бастакы этээһигэр уонна набережная атыы эргиэнин бастакы этээһигэр эмиэ баарбыт. Итиэннэ биһиги кууһунан атылаһааччыларбыт эмиэ элбэхтэр. Ол эбэтэр книжный маркет, уонна да атын маҕаһыыннар. Олортон эмиэ биһиги продукцияларбытын көрдөххүтүнэ сахалыы тылынан атыылаһарга тиэтийин. Сөп Варвара кэлэн иһитиннэриин кэпсээнин иһин махтанабыт. Эйиэхэ күнүн ситиһиилээх таһаарыылаах буолун. Күнү көрөөччүлэрбит манан оттон биһиги сэрэтээҥҥи сарсыардааҥы саҥа күн биэрибит түмүктэнэр. Аныгы эфирга сарсын көрсүөххэ диэри.